Góðan daginn. Þú ætlar að fá popmægis. Það eru 569 krónur. Við tveir... Ertu bara með krónur? Heldur þú að ég hafa alltaf daginn eða eitthvað? Ég skal hjálpa þér við þetta innan eða ekki. Svo snýir maður. Hei, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Ég er að því manni, skapur. Nei, hvað með 46? Skotinn. 47, 48, 49. Ég var því með. Nei, 48, 60. Það var 99, því ég var að vera. Það var 86 síðast. Fyrir aftur. Það er að byrja. Það er að byrja.